Sekarang saya mau longok. Ini tumisan kembang genjernya saya mau longok, gimana sekarang? Wah, oh, udah ngeguplak-guplak. Wah, pati ini mah sedep ini. Sedep kali ya kalau saya makan sendiri kan mah tahu kalau yang lain mah nanti. Oh ya, dikit lagi dah kita angkat. Oh, emang nggak usah lama-lama ginian mah masaknya ya. Kalau misalnya kelamaan mah, wah rasanya ntar gimana ya? Kan kalau misalnya begini masih seger tuh ya, kelihatan tuh. Wah, gila. Ya. Pokoknya abang pon cangcing ya, ababe pokoknya buruan aja dia kemari ya. Lah kalau misalnya lama mah telat lah, kebagian sama saya, sama dewe kan gua. Abang pon cangcingnya babe. Ini boleh ngunder kemarin nih, boleh nedak. Nah, ntar saya mau masak kembang genjer. Mau ditumis aja. Ya, jadi abang empok cangcingnya babe yang mau nanti makan sama kembang genjer tumis, datang aja ke rumah saya. Ini saya cuci dulu ya biar bersih. Tuh, nih udah bersih kembang genjernya, udah saya lagi tirisin. Ini yang nanti bakal saya tumis. Abang empok cangcingnya babe. Ini bakal tumis kembang genjernya. Ini udah saya irisin, ada tuh ya. Ada bawang merah, ada bawang putih, ada tomat, ada cabe. Bumbunya cuma sederhana ya pokoknya. Jangan sampai ketinggalan ya ntar. Kita perlukin dan ntar penyedap dan garam sedikit aja. Tapi secukupnya ya. Udah kita lanjut aja, kita lanjut. Oh, udah aneh panasin minyaknya, mau goreng ikan timbang. Pokoknya ontong ketinggalan ya. Ikan timbangnya kita ceblusin. Ini buat temennya ntar saya mau nyaplok sama kembang tumis genjer. Lah harumnya kagak nahan udah sampai kelam aja saya ini ya. Ah, tetangga ini sampai pada kelam juga apa kali ya. Bau wanginya sampai ngambreng tapi sedep. Dah. Bibir sampai udah telag telok. Leher udah ancul-anculan. Ah ya ini ya. Ngebauin ikan asin yang lagi dibulak-bulak. Kegenahan ini dah. Tuh. Ya. Kita langsung aja ya tirisin. Kita tirisin dah ikannya ya. Habis udah kegenahan. Leher udah telag. Sampai bibir udah ancul-anculan. Nyok dah langsung aja kita tumbrakin bumbunya ya. Tuh. Bumbu yang tadi udah diiris-iris. Sekarang kita taruhin deh ini. Tuh, garamnya tapi jangan banyak-banyak ya. Takut nanti keasinan. Soalnya ini tadi minyaknya minyak di lantai ikan asin udah. Kalau kebanyakan nggak bisa melekek rasanya. Udah langsung aja kita tumbuhin ini kembang genjirnya tuh. Ya, langsung aja tuh kita aduk-aduk biar bumbunya menyatu, meresap. Wah lah, ini seger banget tuh kelihatan ya. Wah. Kita aduk-aduk aja ya, ntar kita tutupin deh. Kita tunggu deh berapa menit. Matang. Wah, kita langsung aja dah nyogok. Pusing deh, abang, empok, encang, cing, ababe. Lah sekarang udah matang nih, tuh kembang genjer ini tumis udah matang. Terus sama anak timbangnya juga udah matang tuh. Anak timbang, saya mau nyaplok dulu ya. Jadi abang, empok, encang, cing, ababe yang mau ikut bareng, kemari aja kita nyaplok bareng-bareng ya. Ini saya nyaplok dulu ya, saya nyaplok dulu. Iya.